amigos, aquí estamos mostrando estas mesas. Estas mesas son mesas de epoxi, mesas con rellenos de epoxi, mesas de mezquite. Estamos haciendo todo esto, mesitas chicas, bancas, mesitas. Estamos haciendo también mesas para barra. Ahí se están viendo acá de este lado para atrás, y se mira. Ok amigos, si te gustó este video, suscríbete a mi canal Pancho Mezquite Más. Hasta la próxima. Chao, chao.